Oíche Shamhna le crúr mueloin runna sé scoil an taitneamh asca carach múntóir Mrs. Oíche Shamhna a bhean. Bhí mé féin agus mo cósanna a déanamh tinnechanámh inné. Tar éis tamil de bhí sé ré. Ar an néichlog chuaigh mé féin agus mo cara go dtí an tinnechanámh agus de rithim ar timpeall na tinne. Bhí mar ag canna freisin. Tar éis cúpla uair, chuaigh mé a bhaile agus gléas mé suas mar taobhse. Chuaigh mé féin agus mo charde Paul agus Robert ó hach go tach. Thug na cósanna úla, cnóna, airgid, millseáin agus cácha millis doing. Bhí an sport againn. An sin chuaigh mé a bhaile agus dimmer mé cluichí. Bhí mé ag géirí airgid agus úla a bhaint as balla agus bhuaigh mé gá funt. Dit mé cácha úla cnóna agus millseáin. Dó mé coke agus lemonade. Bhí an sport againn. Ní raibh mar dheadaí ag immert cluichí. Go tubann, chuaigh mar torann mór sa Gardaín cúl. Déach mar amach an inneog. Chonaic mé púca mór a muis sa Gardaín. Bhí sé ag ithe crín agus duilleoga. Rith mé amach agus déach an púca orm. Bhí agla orm. Go tubann ris é suas comb agus an sin de bhí mé ar grim an púca. Rith an púca go dtí an baile mór. Bhí teach beag ann. Rith an púca isteach agus chonaic mé dhá púca eile ann. Ar sa an púca eile. Rith mé go tapa go dtí an siopa agus ceannig mé baris seach láide. Thug mé an teach láid donna púcaí agus dis siad é. Bhí siad ansásta an sin. Ar san na púcaí. An sin rith an púca agus mé féinar a grim go dtí mo hach. Nuair a chuaigh mé isteach, dinis mé mo scéal do mo chlann, ach níor cred siad mé. Bhí an sport a go man Oíche Shamhna sin, ach bhí brón ar an chomá, mar ní raibh mé ábalta an púca a eicáil as sin amach.